Engkalingai, Pak. Yakko engka makkunrai makaddo, paja makaddo. Yang kedua, yakko engka makkunrai pabbali-bali, paja mabbali-bali. Jadi ero idi bapak e, narekko ero beneta pakko bolai pabbali-bali, magampang pabburana, pakkarawai bawang serrenna, paja mabbali-bali. Engka jamaah makkeda, "Ustaz, iyaro beneku ko bolai, Ustaz, akka siagani ukarawa serre'na, tapi de'na paja mabbali-bali." Magampang pabburana, Pak. Iyako tuli mukarawani serre'na, de'na paja mabbali-bali, tampu sisengngi timunna. Pajani tu mabbali-bali. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi, Pak, makko matotu sebenarnya ipake, iyako meloki pancaji anatta anak passempajang, anak macca ku sikolae, anak yang insya Allah akan menjadi anak yang sukses. Bagaimana caranya? Nabi ketika ada anak kecil datang ke rumahnya, pekkogi carana Nabitta. Iyako engka anak biccu lo bolana. Itu Nabitta ko engka anak biccu lo bolana, iyaro Nabitta napatadangi limanna ko yase'na serre'na. Yakkatenni serre'na makkeda lapong anana. Itu caranya Nabi. Kemudian